Laipian Pasian thu pen tehpih theih a om lo, kimpih gual a om lo Pasian kammalte, Laipian Pasian thuzuite in bang thu bang thu a hoih pen, a pha pen dingah a kigen zong, a hau pen, a lian pen dinmunah mi a om zong, a hat pen, a cim pen dinmunah mihingte a om zong, Laipian Pasian thu upna, muanna, belhna sungah bangci ding ia, ki-awn suk, ki-awn to lo hi cih pen Laipian Pasian thuman in lamman taktak tangtakin zu a kizui ahihna thu te tawmkhat a kitheisak nuam hi hang ei. Hinah tuhun cianginah bangci dia, tuhun ciang zong hi kei, hi ci et pak leng tanglai hun pek pan kipan mipil masa, misiam masate in bangci ding ia, zuih ding, zat ding thu manpha, la manpha tampi na nei e. Gentehna ei Zomite bang hi lehang, ei Zomite bang hi lehang, Pasian thu i theih ma, mi masa, mipil masa, mi masate inah a na cin ding uh, a na zuih ding uh thu siangtho i cihte khawng, paunak i cih sung bangah tampi tak om ahi ve maw, thu manpha, thu siangtho. Tua tak cianga i nuntak zia ding, i khuasak zia ding, i khuangaih zia ding cihte khawng mate tampi tak, Pasian thu i theih ma, i nuntak khuasak zia ding, i kicin, i kikep zia ding zong tampi tak na om khin. Lai ahi zong, aw, thu le la mate tampi tak na om khin. Lakam, paunak i cih pen tampi tak na om khin e. Tua mah banga mikang, minam dangten zong paunak, tangthu, tuanthu mah na nei uh e maw. Tua ih cianga tu hun lam cianga hih thute mi tampi na telkhol lo inah, tu hun lam cianga Pasian thu kipaksak mahmah mawk inah, i bangci dia, ei i hoihsak thu manpha, la manphate khawng bang pen, Pasian thu, Pasian kammal hi a ci mi tampi tak om e. Mate, gentehna, itna, hehpihna, deihsakna nei un, thuman tawh gamta un, a dik a pha tawh gamta un, zuau na khem uh leh, zuau na phuah uh leh, tua dan, tua dan hi cihte khawng ahi zong, nupa kalah, innkuan kalah, u le nau bangkua sung kalah, khua le tui kikalah, pawlpi kikalah, minam kikalah, tua ci gamtat un, tua ci un, tua ci leh, tua ci leh hoih zaw hi, tua ci leh manpha zaw hi ci-a i gengen, thu manpha i gen pawlkhatte, la manpha i gensak, i sak pawlkhatte, mate, hoih i sak a manpha thu le late i ciapteh, eima i muh tawm, theih tawm, lungsim ngaihsutna tawh i muh tawm, i theih tawm pawlkhatte bang pen tu lamlam cianga bangci ding ia lem, bangci ding ia le, hih ci tom gen ziau pak le hang, hih sanggam Khristiante bang amau Holy Bible pen, a Bible uh pen, a Lai Siangtho uh pen, amau hoih a sak banga a na puah toto. Tua dan mah a, hih Laipian pana a paikhia thusuak ngah a kici mate, tu laitak a hong thang mahmah Siadaw Pan Mawtaw Nei a kicite e. Tuate bang pen nuntakna thu siangtho bangci kei inah, bangci ding ia. Kei bangin hi ci ngaihsut leng, kei i laibu a thu hoih thu manpha, kam khum kam manpha cih khawng, lai hoih lai manpha cihte khawng, thu hoih thu manpha ka ciapteh dan a, ka ciapteh dante pen amau tuate laibu a bawl uh inah Pasian kammal hi, Pasian thu, Pasian la hi, ci-a nuntakna thu siangtho cih banga hong la uh e mate. Tuate pen Pasian kammal ahih lohna kilang mahmah. Laipian Pasian thubu sungah, en le hang, singkung tawh kibangin hiang a nei hi, ci ahi ve. Tua ahih mana mihingte zong lungsim ngaihsutna nei a Pasian in hong bawl, a sem a bawl, a gen thei, a sut thei dia Pasian in hong bawl inah, i nuntakna sungah Pasian inah a neng a tawnga thu hong gen lo, i theih kim dinga thu hong gen hi ziau. Tua ahih manin hih Pasian kammal khat i cih in tampi tawk, Pasian hin lo dam lo tui mal khat in tuipi tawk. Pasian kammal khat in tampi huamkim. Tua ahih manin tua Laipian pana a paikhia thusuak sang pawl, hilhkikna cia sang pawl, siadaw pawlpite bang pen Pasian kammalte, ka thu siangtho le ka thupha hong zui un cihte sung pan ahi zong amau tua deihlak uh in ah, amau nuntakna thu siangtho cih bang dana na la uh in ah, gentehna in amau i bangci ding ia, tua bangin Pasian kammal mal khat pen a deihna khempeuh lai nat ding hi leng bel laibu bel sah mahmah ding ahi ve maw, a kuate pau leng, nuntakna thu siangtho pen palbawm a puak hiau kul ding ahi ve. Cihnopna Pasian kammal mal khat in i nuntakna ding, i gamtat, i kampau, i sep, i bawl ding pen nam tampi tawk hi ka cihnopna hi. Tua ahih manin ah Pasian in eite nuntakna ding a hong piak thumanpha thu siangthote pen bangci ding ia, tulai Pasian thu gente ahi zong thu khat peuhpeuh gen ciang a tom kimcing i cih theih zel e. Pasian in a tom kimcing a i ngaihsut theih ding, i zat theih ding, i zuih theih ding, i zun theih ding, i puah theih ding a tom kimcing a kammal hong pia, laimal hong pia, i zat ding a tom kimcing a hong pia hi ve. Tua kammal khat pen singkung tawh kibangin hiang a nei hi maw ka hih ciangah, i nuntak zia, i khuasak zia, i sep zia, i bawl zia ding pen nam tampi a om kimukhia thei. Tua hih ciangah tu laitaka Laipian pana a paikhia thusuak sang pawlte, Pasian kammal pen tua dana amau deihlak in ah, amau in ah, amau i hoihsak banga atkik atkik in nuntakna thu siangtho ci e maw? Ka cihnopna Pasian kammal mal khat pen tua bangin deihlak in, hih bangin lai bekbek in a suai hi lehang laibu pen nak tam lo mahmah ding e. Maw taw. I gengen hih lai, hih Mangmuhna thubu pen neu liklek le manpha mahmah ka cihcih uh tua hi ve. A sungah zuih ding nuntakna thu siangtho thu manpha a kicing, leitung vantung nuntakna ding, leitung vantung i tunna ding, leitung nuntakna vantung nuntakna ding, leitung nopsakna vantung nopsakna ding a neng a tawnga thu manpha tampi tak om khin zo. Singkung tawh kibangin hiang a nei hi ci ziau maw Pasian in. Gentehna naungek khat tua naungek, ka cihnopna naungek khat pen a neu panin ah, i nawi tah tawi mate, a taw siak cih bang dan a neng a tawnga tua bang dana Pasian in thu a hong pia hi zenzen lo. Ei mihingte dana bangci ding ia, tun gen hi ci et pak lehang, an nek zia dan bang en pak lehang, na mei tawh nading sing kisam hi, na an huan nading thuk kisam hi, na mei tawh nading meisah kisam hi, na an beel ding, na meh bawl beel ding, na meh kan nading tua kisam hi, tua kisam hi, a ban a banin hong gen ciatciat hi lo. Pasian in ngaihsut tawm theihna hong pia, tua cih leng, tua cih leng nuntakna hong pia ding cih bang dan eima i ngaihsut tawm theihna, ei sep awi bawlte, tuate pen Pasian kammal, Pasian i thu hong piak cihte hi zenzen lo in ah, bangci dia, Pasian in eite nuntakna leitung mihing, ka piansaksa nate a uk a zek dingin mihing ka piangsak hi ci khin ta mate. A zek khia thei, a sem khia thei, a bawl khia thei dia Pasian in a kicing taka hih thubu sungah hong pia khin ta. Tua ahih ciangah Pasian kammal lopi, Pasian kammal hi khawng ci mawkmawk lo ding. Phuah tawm lo ding. Pasian kammal khat pen singkung tawh kiban hiang a nei hi. Pasian kammal khat pen i deihna teng at leng laibu khat cing ding ahi ve. Hih bu sunga thu om khempeuh mihingte i lungsim ngaihsutna tawh, deihna tawh in ah deih bawlin at tawm hi leng, hih laibu kiukeu pen hih tanpi, a pi sawm a pi za bang a sanga thu a suak thei thu ahi ve. Tua ahih ciang palbawm khawng mawtaw khawng tawh puak kul hel e cih dan e. Tua ahih ciangah tua Laipian pana paikhia, thusuak sang pawlte in ah Pasian kammal lopi pen, Pasian kammal pen mal khat pen amau mal tampi suah to. A hoih a khui to, a dik a khui to, a pha a khui to, bawl tawm hi ziau. Tuate pen tua dena ka cih dana Pasian in a neng a tawng a, tua ci vo, tua ci vo ci a Pasian in a hong gen hi zenzen lo. Tua ci ding mihingte nuntakna lungsim ngaihsut khuasak theihna hong piak hi ahih cianga ngaihsun tawm thei ding, sem tawm thei ding, bawl tawm thei ding cih bang hi lel. Mate, tua ih cianga i sep tawm thei, i bawl tawm thei, i neih theih nadinga Pasian tungah, Pasian mai en ding, Pasian ko ding. Tua ka tu sunga i U Mang Neu i pawlpite i hong thu a khawng bang ken na ngai e. A iang gen khiakhia nuam khol lo e, ken bel kei theihna cin lal ni. Ka laibu ah ken zong thu ciamteh e, lai khawng hoih ka sak khawng ken hoih ka sak thu, hoih ka sak la cih khawng ken ciamteh e. Maw, Pasian kammal in tua dan hi a, innkuan nuntakna in pawlpi kilem nading, nupa innkuan ki-it kilem nading, minam ki-it kilem nading, koici gamtat, koici kampau, koici sep, koici bawl ding cih khawng ken laibu ah ken zong ciamteh e. Tua U Mang Neu pawlpite dan in hileh, Pasian kammal, nuntakna thusiangtho a kici thei e, laibu a kisuah thei e, na thei uh na. Laibu a kisuah thei ziau e, Pasian kammal hi nuntakna thusiangtho hi cin a laibu bawl tawm leng zong a bawl thei ziau e, kei a zong laibu pawlkhat ka la, ka thuciapteh hoih ka sak, dena ka cih dana kipawlna in koici bang danin kipawl leng hoih ding hiam, nupa ki-it kilemna, innkuan ki-it kilemna, kimansiamna, kizuihsiamna cih khawng pen ken zong laibu, lai a kui e, laibu nei e. Laibu in bawl in ah nuntakna thusiangtho Pasian kammal hi ci leng zong a kiphuak thei e. Aih cianga mate, Pasian kammal pen Pasian in a tomkim cinga ong pia, a neng a tawnga thu ong gen hi lo. Ngaihsut tawm theihna, lungsim ngaihsutna mihingte tungah ong pia khin zo. Hih pen neu liklek, pa liklek. Pasian deihna kammal khat pen i ngaihsutna teng khempeuh a at ding hi leng, hih dal khat, kammal khat pen hih zah a sah ding ahi ve. Kammal 10 hi leh hih zah 10 a sah ding ahi ve. Mate, tua hi cianga i deih danin a neng a tawngin at ni leng palbawm tawh puak kul, mawtaw tawh puak kul ding hi, nuntakna thusiangthote, Holy Bible te. Hi-in ah, tuhun ciang thu tuamtuam la tuamtuam tampi piang. Up theih ding, zuih theih ding, leitung mihingte muhna sungah tampi tak piang e. Hauhna, liatna lam ahi zong, pilna, siamna lam ahi zong, Pasian thu ahi zong, mate, pilna, siamna tampi tak om. Hauhna, liatna tampi tak om, cimna, siamna tampi tak om. A pil khatpeuh, a siam khatpeuh, a hau khatpeuh, a lian khatpeuh, a hat khatpeuh in thu a genteh hi kisa, man kisan, kizui pah lutlut. Laipian Pasian thuzuihna ah tangtaka lampi kimu, awn suk awn tote hi lo, mate. Tua hi ciangin ah awn suk awn toh lohna, thu siangtho, thu manpha, nuntakna dinga thu manpha Pasian kammal, Pasian in a tapa Laipianpa tungah na teel khin, na zang khin, na sawl khin, nuntakna ding thu siangtho thu manpha pen hih sung tengah a cingtakin om ahih manin, Laipian Pasian thuzui mi khempeuh pen zol zawh mawkmawk, khem zawh mawkmawk a kiom lo. Tua hi cianga a kikhem zote, a kizol zote pen Pasian thubu zong sim ngei lo, laini zong kikhawm ngei lo, Pasian thu kan lo, neih le lam peuh a suang, u le nau, beh le phung peuh a suang, mate, nopna khat peuh a suang mite pen a kizol zo, a kikhem zo bek in, kei bang dana Pasian thu a mu, a thei, a tel, a sim ngiatngiat, laini Pasian hong sap ni a kikhawm ngiatngiat, zing le nitaka Pasian paina, Pasian ang a zuan ngiatngiatte pen kuaman khem zo lo ding, zol zo lo ding, mate. Thuthang tuamtuam tampi om. Thusuak cia tampi tak a piang om e. Maw, ken thei e, thusuak cia tampi tak a piang om e. A iang, dawimangpa i vangliatna, dawimangpa i sawltak dawite tawh kikop cih lam pen ken tel khin ta e. Hih sungah om hi ven, hih sungah gen sitset hi ven Pasian in. Pasian in na gen sitset ahih cianga maw, ka thubulphuh pawlkhatte a bantakin hong simto leng hi lo diam? Telkhiat ngahna. Telkhiat ngahna sungah vanglian Pasian in nuamdim tungah thu pia a, khamtung gam ah a pil a cim mi tampi om ahi hangin ka thupha, ka thu siangtho a zek a thangsak dingin Pau Cin Hau ka teel hi. Ama tungtawnin ka thupha zekkhia ding ka hih manin hih thu nuamdimin na thangsak khol ding hi, cih thu hi. Teel ngahna maw? Tua ciangin ah ban a paito ni in ah, Mangmuhna khatna sungah a neu nihna sungah, Pau Cin Hau aw, a thei lo mi theisak in, a mu lo mi musak in, a za lo mi zasak in, nuntakna hong pia keimah na Pa Pasian min tawh ci-in awging ka zak ciangin lamdang sa-in patau-in ka thokhia hi. Pasian kammal, Pasian i teel, Pasian i sawl, Pasian i zat ahihna thu. A neu thumna, aw Pau Cin Hau, nang in kong teelpa na hi hi. A neu lina, kei in nuntakna, hehpihna, hotkhiatna le vangliatna thupha namkim tawh kidim vanglian pen Pasian ka hi hi. Vanglian pen Pasian thu siangtho a zui khate ka hi uh hi. Bangzah takin angtanga, bangzah taka manpha kisa ka hi hiam? Pasian minthang tawntung ta hen. Pasian aw, na thu siangtho, na thu manpha a zek a thang a khangsak dingin na ta keimah Thang Lun Mang, ka zi ka tate khang sawnsawn dongah hong zang ngiat ta in. A neu ngana, kei sim loh a dang vanglian zaw om lo hi. A neu sagihna ah, tua ahih ciangin leitung mite lakah kong sawl bangin thu na hilh ding hi. Kong sawl bangin thu na hilh ding hi. Mangmuhna nihna a neu thumna sungah, tua ahih ciangin vantung thu siangtho pha takpi in zui un. Vantung thu siangtho pha takpi in zui un, hong ci maw? Vantung thu siangtho pha takpi in zui un. Mihau khat peuh na beel un, mipil khat peuh na beel un, kici lo. Khuapihte khat in ah Pasian thu i zuih sang hi a, mihaute khat bia pak leng kine baih zaw e, tung baih zaw e. Tua bang lungsim a nei mi tampi tak om thei lai hi. Tua ciangin ah paito leuleu ni in ah, Mangmuhna lina sungah, a neu khatna sungah, khatvei Pasian in, Pau Cin Hau aw, vantung gam en kawikawi in, ci-in hong sawl hi. A vantung gam et kawikawina tua ciang sim ziau ni maw? Leitung le vantungah, leinuai, leitung, vantung pen Laipianpa in teltaka muhna pawlkhatna om khin zo maw? Tuate Mangmuhna gukna sung en suk leuleu ni. Khatna, nihna. Pasian in, Pau Cin Hau aw, vantung gam na mu khin zo hi. Mate. A neu nihna, tua ahih ciangin leinuai gam na en kawikawi ding hi, ci-in hong sawl hi. Leinuai gam en kawikawi hi leuleu maw? Aina, leinuai gam en kawikawi. A neu ngana, tua banga leinuai khua thakhat thu a ka tunna in Pasian hong piak vangliatna ahi hi. Pasian hong piak vangliatna tawh leinuai tung mate. Tangthu a i zak, Lasiate USA te pen khapi tung kai cianga Russia te thangpa in leinuai to ci mawk a ve, leinuai a lutna uh ah hell kulhpi khat pi 5000 bangzah cia le khat a sang khat om ci ve maw. Tua pen 1970 kim ci maw khat ai ve maw. Hinah hih Laipianpa in leinuai a muh zawh pen a kum za val tham ta e cina. Kei cianga Laipianpa inah leinuai ahi zong vantung ahi zong a na mu khin e. Kuaman mu nai lo. Aina leitung kong hong vantung kong hong kicihcih mate. Leitungah Pasian thu siangtho thu manpha a zui dinga Laipianpa hong sawl mate. Leitung kong hong kici ei ve. Vantung kong hong cih tak cianga vantung Pasian gamnuam a lut kuamah om nai lo. Pasian gamnuam ah leitung mi a tung kuamah khat beek a om nai kei hi ci ei ve. Tua hi cianga vantung kong hong. A neu 10na ah Kei in Pasian teelpa, nang in na khem zo kei ding hi. Pasian teelpa, Pasian teelpa kamsangpipa kuaman khem zo lo. Pasian teelpa kamsangpipa nung a zui, Laipian thu siangtho a zui mi khempeuh upna takpi nei a, Laipian Pasian thu man thutang theitel a a om khempeuh kuaman khem zo lo, zol zo lo, dawiten zong bawlsia zo lo. Ok? Migilo sagiloten zong, dawimangpa sawltakten zong bawlsia zo lo. Ok? A neu 12na ah, leitung ka tun ciangin Pasian in mi a uk leh vanglian thu siangtho tawh uk hi. Dawite in mi a uk leh bum tawh uk hi ci-in ka thei hi. Dawite in mihingte tungah bum tawh uk. Pasian in ama vangliatna tawh hong uk, vangliatna tawh hong uk. Aina Mangmuhna 19, 29 neu 3, 4na sungah maw, Pasian in eite adingin ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 na hawlkhia dih ding hi, hong hawlkhiasak hi. Mate, dawi dena i gen khat, dawite in mihingte hausak thei, pilsak thei, cimsak thei, siamsak thei. Ahiang Pasian in dawi vangliatna deih vet lo. Bang hang, dawite in ei khangluite i thucin bang hileh pheisam nei, siam neite pen en hong neisak, hong hausak mahmah in a, ahiang an hun a sak uh ciang hong ne gai kik, hong tawp gai kik hi ci, inn gam inn mang tanglai i pu i paten om ahi ve. Ok, tel hi kisam ei. A neu 14na, hih bangin dawite in mihingte tungah thu tuamtuam tawh na sem ahi hangin keimah in Pasian teelpa ka hih manin Pasian hong piak vangliatna hang tawh hong khem zo loin a hong bawlsia zo kei uh hi. I deihna, i gennopna tampi tak om in ah, hihte pen bangci dia kithei ziau ci lel ni, deihsak, gen behbeh to nawn dah mai ni, mataw hong sau lo ding ahih ciangin. Mangmuhna 7na sungah a neu 4na ah, tua ciangin Pasian in nang kitangsap khat na nei hi. Tu-in lai sin in hong hilh leng na thei ding hi, hong hilh leng na thei ding hi. A neu 9na, tua laibu hong piak khit a kipan ka lungsim sungah laideihna le laibawl ding ngaihsunna lianpi hong teng a, ka lungsim hong phawng den ahih manin sun le zanin ka ihmu sip thei kei hi. A neu 10, tua bangin lai vive bek ngaihsunin ka om ciangin Pasian hong hilh mah bangin lai-aw ding le laimal ding ka lungsim sung pan Pasian in hong phulkhiasak a, a ban a banin ka bawl, ka bawl hi. Ka bawl masaksak, ka zang pahpah a, kum 2 ciangin ka bawl khin ta hi. I gengensa gen kul nawn lo mataw. Pasian in kisam a sak lai pia. Pasian kisam a sak ama thu siangtho hong pia. Denteh simto lai ding, dawite zawhna, dawite hawlkhiatna. Mangmuhna 8na sungah a neu 6na. Tua mihonte khat beek a kah zawh loh ciangin kei kah dingin ka kithawi hi. A neu 7. Ka kah ding ciangin Pasian kiangah paina ka bawl hi. Tua ka paina, a neu 8, tua ka paina kammal in vantunga om ka Pa Pasian aw, leitunga om na sawltak na tapa keimah Pau Cin Hau in leitung mihingte ading ka sepzawh nading le na vanglimpi ka lahzawh nadingin na vantung gam nuam ah kong kahto ding hi, ci-in paina ka bawl hi. A neu 9, paina ka bawl khit ciangin ka kahtoh le ka kah zo hi. Ka kahtohna vantung a thuap a thuapin na om a, tua a thuap tuamtuamte ah minam tampi a om ka mu hi. Aina, a thuap tuamtuamte ah minam tampi a om ka mu hi. Tua bangin ka kahtoh a Pasian gam dong thuap 30 pha hi. Pasian omna gam thuap 30na ka tun ciangin Pasian gam pen vangtangin a nop mahmah hi. Pasian gamah tung nop mahmah ci maw? A neu 13, Pasian gamah leitung mi a tung kuamah a om nai kei hi. Denai gen, leitung mi a tung kuamah om nai kei hi. Lei vantung kong hong laipianpa hi. Vantung kong hong Pasian teelpa hi. Vantung kong hong Pasian zatpa hi. Vantung kong hong Pasian sawlpa hi. Teelpa, sawlpa, zatpa in vantung kong hong hi. Ok. A neu 15. Lunghimawh kei un, note adingin vantung gam nuam ka mu zo hi. A neu A neu 17. Tua kha hual zui-in ka kumsuk le leinuai a thuap a thuap in a om a, thuap 40 ciang ka tung hi. Leinuai thuap 40 ciang tung, ok. Leinuai thuap 40 ciang tung, ok. Dena ka gen, Russia te in USA te khapi tunga kahna a thangpaih manua leinuai lut ci ve. Leinuai a lutna uh a pi 5000 bangzah ci le pi 50000 ci maw khat a lutna uh a, hell gam bekbek hi ci, meikuang lak bekbek hi ci ai ve, sa mahmah hi ci. Minam, mi hi napi, mihing taktak ahi lo tampi om hi ci ai ve, dawite a tam. Hell gam. Khristian te tunna ding, Laipian Pasian thuzui lote tunna ding, mimawh mikhialte tunna ding ai ve. Maw, gamtat hoih het lo, mizol, mikhem, mibuan, mithatte tunna ding ai ve. Mi khempeuh bel hell khung tung lo, dena i simkhiat, vantung a thuap a thuapin na om a, thuap 30 ciang ka tung hi. Upna tawh kizui a thuap a thuap a kitung ding. Nambat khatna i ci gen pak ni. Buddha te in a, a um a ui upna tongseh tabong ci in a, lei pan a tehto thuap 20 le thuap 7 phasak hi ci. Muslim te hi leh, lei pan a tahto uh mate thuap sagihna ciang, Muslim te tunna ding thuap sagihna ciang hi pai ve. Khristian te tunna ding thuap thumna cih ciang thuap thumna tung ding cih dan hi pah e maw, tua bang dan a thuap a thuap ah minam tampi na om to mate. Aina. A neu 20, tua teng ka muh khit ciangin vantung thuap 30 pha hi, leinuai thuap 40 pha hi ci-in ka thei hi. Leinuai pen a thuap a thuap a om ahihna i tangthu sungah zong om ahi ve, phucil le nantalte, leinuai mite in nantal na dokkhia maw, Nantal in ah lenggui suan, lenggui zui a leitung kahto kik ahi ve. Ahi na, Lasiate leinuai a lut ma zong Nantal leinuai a tung khin ta ahi ve. A yang a man a thuap phazah thei nai lo ahi ve maw. 21, a neu 21. Tua ciangin tua mihonte kiangah thu ka hilh hi. Ka thuhilhna ah Pasian in eite ading a, a bawlsa a gam nuam hong lak khin zo hi. Pasian in eite adinga a bawlsa a gam nuam hong lak khin zo hi. Laipian Pasian mi siangthote tun nadinga gam nuam. Pham taleng zong siang sawn a khau bang cia ding aw. Sin lai-a kei na ang veng e. Pham taleng zong leitung ka nusiat ciang Pasian gam nuam siang sawn mun tung ding. Nui hithiat in om lel ing. Leitungah neih le lampil le siam ka neih loh hang ka lunghimawh lo hi. Leitung ka nusiat hunhun ciangin Pasian gam nuam a tung ding hi. Pham taleng zong siang sawn a khau bang cia ding aw. Sin lai-a kei na ang veng e. Ci hi ei maw. A neu 22na. Lunghimawh kei un, dahmai tawh om nawn kei un. Dawi mangpa hong zolna kha hual ka dok khia khin zo hi. Kei gengen, ka gengen. Leitung i nuntakna sungah dawite in mi ki-it, mi kingai, mi kilemkim lai bawlsia. Pasian thu i zuih kei a, Pasian sungah lungsim takpi, taksa pumpi, kha pumpi piak kei leh dawite nong bawlsia zo ahi ve. Nupa ki-it kim lai, innkuan ki-it kim lai, bangkua sung ki-it kim lai pen dawite in a sawltak mite hong zang in ah, thu tuamtuam, lam tuamtuam tawh melse le hong pai in ah, hong bawlsia, hong kitawngsak, hong kikhensak, hong kikaksak, khen zawh loh, kak zawh loh ding a, dawi mangpa hong zolnate i nan zawh nading a Pasian angzuan ding hi hang, Pasian beel ding hi hang, Pasian lungkimsak lungdamsak ding hi hang, Pasian itna ngah ding hi hang. Pasian minthang ta hen. Mangmut a neu 23na ah, kuamah peuhmah in Pasian thupiakna bangin umin zui-a na hahkat nak uh leh dawimangpa tawh kipelin Pasian gamnuam siangsawn mun na ngah ding uh hi, ci-in thu ka hilh hi. Laipian Pasian thuzuite pen Pasian gamnuam siangsawn mun a tung nuamte, a ngah nuamte bek hi. Leitungah siangsawn khua khawng a kitung nuam hi lo ahi ve. Ahi na. Tua ciangin ah ban a paisuk ni. Mangmuhna 9na sungah Laipianpa na namkim a na muhsakna thute hi. Mangmuhna 9na sungah keima, a neu 1, keima min tawh Pasian hong sapna aw ka za a, pian le khan kikhekna ding thute hong musak hi. A neu 5na tuaksuk ning. Tua khit ciangin lei-a tai, vana khazau banga leng, na lamdang tuamtuamte, tui sunga pai thei, a tai thei, a lamdang tuamtuamte hong lak hi. A neu 7, tuate hong lah khit ciangin mi pawlkhatte in kei that dingin hong sawm uh hi. Hih ci ngaihsut pak ziau leng, leitungah mi hoih khat, mi mel hoih khat ci ni, mi hau khat ci ni, mi dik khat ci ni, mi siam khat ci ni, mi pil khat ci ni, a haza mi om dawimangpa sawltakte ahi ve. Tuate in mi that nuam pa ahi ve. Ahi na, tua mah banga Laipianpa pen mi tam, Laipianpa pen mi za tampi lakah a pil pen a siam pen hi lo napi, Pasian in a vangliat, Pasian vangliatna tawh vantung gam musak, leinuai gam musak, leitung musak, vantunga na lamdang tuamtuamte, leinuai-a, leitunga na lamdang tuamtuamte a muhsak, a muhsak khit ciang Laipianpa pen dawite in thah dinga, nek dinga, gawh dinga na nei hi ta hi ve. Aina, tuate hong lah khit ciangin mi pawlkhatte in thah dingin hong sawm uh hi. Dawimangpa sawltak, dawimangpa tawh kikopte in thah dinga na sawm maw, na sawm. A neu 8na ah, tua mite Pasian lamkhak dawimangpa sawltak hi ci-in ka thei hi. Tua mite Pasian lamkhak dawimangpa sawltak hi. Pasian thu i zuih leh hong langpang hong galbawl mi tampi om. Ken Pasian thu zui ka hih cianga, kei banga Pasian thu a thei om lo, kei banga Pasian thu a zui om lo, kei banga Pasian thu a tel om lo, kei banga Pasian thu a genkhia ngam om lo, kei banga hangsan Pasian thu a sihpih ngam kawm om lo ahih ciang, kei pen thuman thutang ka gen ka sutnate pen mite in hong langpan hong galbawlin hong nualsuatin ah, bangci dia, simmawhna, neu etna, muhdah etsatna a na thuak pa ka hi ve. Tua ka thugensa pawlkhatte bang mite in mi gensia hong ci, kei mi gensia hi lo. Amau paute kei a dawng, amau theih ding thu a gen, gensiatna le gentehna, theihsakna cih zong a khentel thei nai lo Zomite tampi tak om ahi ve. Gentehna, theihsakna, hilhna, phawksakna cihte pen amau i zakdah khempeuh a gensia hi pahpah, gensia hi lo, tuate theihsakna, phawksakna, telsakna hi mawk ahi ve. Khuavak lam a lak kihi zaw ahi ve. Maw, a gensia hi lo. Mi gensia cih tak cianga, aw, tua nu, tua pa, tua dana om, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci cihte a gensia e. Maw, tuate gensia kici. Neu 12na, tua bangin hong pai uh ciangin puk un ci-in ka sawl a, puk pahpah uh hi. A neu 13, tua laitakin ka ngaihsutna ah Pasian in ama tangin vangliatna hong pia hi ci-in ka ngaihsun hi. Vangliatna hong pia hi ci-in ka ngaihsun hi. Pasian thu siangtho thu manpha, Pasian itna, Pasian hehpihna, Pasian deihsakna, Pasian anvan i ngah leh vantungmi vantung galkapte mah bangin eite tungah Pasian vangliatna hong te ding, hong tang ding, hong vak ding hi. Pasian vangliatna hi. Aina, te ding, tang ding, vak ding, Pasian vangliatna. A neu 15, kei that dinga hong paite a bei khit ciangin suang sakol sim, a kisim zo lo hong pai a, ka kiang hong tun ciangin a tai kik a, ka muhkhopna tun ciangin leivui suakin a mang hi. Vantung mite, vantung galkapte in Laipianpa lamah na pang, Pasian tawh na kikop uh ahih manin ah, a bawlsia nuam dawimangpa sawltakte leivui suakin mang hi ziau ahi ve maw. A neu 20 le, a neu 25na, tua banga ka mai ka phiat hangin sun thum le zan thum tawntung hong musak hi. A neu 26, a dang mi pawl khempeuh khatvei pukin a bei khin a, a nunung ciangin ka muhsa mi pawlkhat beek a om nawn kei hi. Mate, Pasian in ah Laipianpa sun thum le zan thum na musak. Ei Laipian Pasian thuzui mite, laini ni khat, nai khat, nai nih, nai thum sung hun zat ding nangawn bek pen, bangci ding ia, a kingap zo nai lote hi mawk hi ve. Pasian in ah Laipianpa sun thum le zan thum na musak tiltel ahi ve. Aina, ei Mangmuhna khatna bang a veka sim khol loin a Mangmuhna khatna a neu 1 khang bulphuh ziau e. Tua bang tawh koi ah khua kimu thei nai ding, koi ah bang kithei nai ding. Tua hi cianga Pasian kammalte, Mangmuhnate sim zel, sim zel ding. Tua le a deihna kitel hi, tua le kikip hi, kikho hi. Thu manpha, thucik, thugil, thutang kithei a, leitung thu, vantung thu kithei hi. Ok. Tua ciang tuaksuk leuleu ni. Mangmuhna 10na neu 6na en suk ni. Pasian in kei hong sam a, Pau Cin Hau aw, en in, Ka thu hong mang lote le mawhna tawh kiciamte hih bangin ka bawl hi, ci-in a khut veilamin pasal khat a luzang humsip panin a khai hi. Bangmah sem thei lo ding cihna hi mawk ai ve. Ka thu hong mang lote, mataw. Ka thu hong mang lote le mawhna tawh kiciamte, mawh mahmah napi kiciamtete khial ing ci nuam ngei lo. A thu a mang lo, Pasian thu a mang lo. Mawh napi mawh keng a ci tantante Pasian in deih dek lo. Na mawh le na mawhna kigen in. Lungsim takpi in tawh na mawhna kisik kik in kei ang nong zuat leh na mawhna ka maisak ding hi ci. Mawh napi mawh keng na cih teitei le Pasian na luzang humsip pan hong khai leh nang bang sem thei ta, bangmah na sep thei lo, an na ne thei lo, palap pai thei lo, bangmah sem thei lo, gilkial dangtak si man ta hi ta. Mate, ka gen nop bang tampi tak hong om ta ve hi thu pen. Ka gen nop pong mai. A yang gen dah phot ni, hong sau lo ding ei te. A neu giatna, Pasian in, Pau Cin Hau aw, keimah in van le lei, ni le kha, aksite le mihing ganhingte a kipan na khempeuh a piangsak, cinatna namkim a damkiksak thei vanglian pen Pasian ka hi hi, hong ci hi. A neu kuana, tua ciangin Pasian in, Pau Cin Hau aw, kei hong pai in, hong ci hi, hong pai in, hong ci hi. A neu 10na, hong koici pai ding ka hi uh hiam, ci-a ka dot ciangin, van le lei a bawl, ni le kha a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei Pasian aw, ci-in hong pai un, hong ci hi. A neu 13na, ka thuhilhna in, leitung mihingte aw, hih Pasian in si hen a cihte si a, hing hen a cihte hing ahih ciangin, hih Pasian gen bangbang i zui ding hi, ci-in thu ka hilh hi. A neu 14, hih Pasian hong thupiakna in, kei ei khamtung mite adingin paina kammal Pasian hong piakna hi a, Pasian paina a hong piankhiat cilna ahi hi. Nidang tanglai hunin ah paina cih, thungetna cih pen na om lo. Hih tengah Pasian paina a hong piankhiat cilna ahi hi. Nidang tanglai hunin ah dawite kibia, kithoih, aina, zu le sa tawh kithoih, kibia. Mate, tua hun khawnga bang kici, thungen cihte, paina cihte om lo. Aina, kithoih, kibia ahi ve. Tua ahih cianga Laipianpa le vanglian pen Pasian a kizop cianga Pasian paina, Laipianten Pasian paina ci, a dangten thungetna cia kizak maw. Pasian a om lam a kitheih cianga paina, kei hong pai in ci ven, paina a bawl hi tai ve, thungetna a kizang, paina a kizang. Tanglai hunin ah Pasian a kitheih ma-in ah dawi thoih, dawi bia, thoihna, biakna maw. A neu 11nate en suk leuleu ni. A neu thumna dena ka gen, ei vantung mite in mihing gen loh a zu a va a kipan ganhing khempeuh kum 8 sungah i that kei hi. A neu lina, tua ahih ciangin tu-a dawite tawh i ciamna dawite in ciampel a, leitung mihing tampi hong that uh ahih ciangin, tu-in dawite zu le sa na piakna uh na pia nawn kei ding uh a, na hawlkhia ding uh, na hawlkhia ding hi, ci-in dawi hawlkhiatna thu hong pia hi. Pasian in tua thu hong piak manin dawi biakna a gol pen pusa pan kipan a neu pen dong ka phiat hi. Aina, tua ciang Mangmuhna 12na lai ni tan dingte om suk diudeu maw, tuate bel i theihsa, tel mahmah sa i ciang tuate hong hel hi sungah hong hel dah pak ning maw, i lai ni kikhawm khempeuh i theihsa, i telsa i ciang mate. Mangmuhna 13na ah, a neu 10na ah, kei in, Pa aw, Lailui khua ka ten laitak a gamkaute hong mat ka hehbel hi, ci-in dawite ka khia hi. Tua ahih manin ei mihingte tungah zong i hehna, i thangpaihna, i khasiatna cih khawng a om phial le zong Pasian ko ding hi hang. Pasian aw, hong hehsak hi, hong thangpaisak hi, hong langpang hi, hong galbawl, hong tua cih nuam hi, bangci ding ka hiam, Pasian nangma deihna bang hi ta hen cinah Pasian ko ding hi hang. Pasian in itna hehpihna, Pasian itna hehpihna deihsakna nei, eimah tawh ki-it khawm a, eimah tawh Pasian hang a zuan khawm dingte kihi pai hi. Mataw, tua ahih cianginah hong simmawh, hong bawlsia, hong langpang, hong galbawlte Pasian ko ding. Laipianpa zong dawite, kaute in a mat pen na sa mahmah ahih ciang Pasian kiangah dawite khia. Dawite khiat khit tak cianga, dawite tampi tak paisak maw, tua cianga dawite pen beisak ziau ei ve. Aina. A neu 14na simsuk leng. Ahi hangin dawimangpa bangmah pau ngam loin a paikhia kik a, ka tutpih vantung mipa in thakhat thu in lei kipeisak a, tua dawite khempeuh a mangsak hi. Thakhat thu a lei kipeisak, mangsak ziau, vik zan mang, huih laka mangsak mang, bei zan mang i le lai ve dawite khawng pen. Aina, tua bang dan maw. Pasian in eite hong it, ai, eite hong hon, hong gum, hong tan i cihcih. Gupkhiatna, hotkhiatna, tatkhiatna, Pasian ang i zuat le kuaman hong bawlsia zo lo. Dawimangpa pan kipan, dawimangpa sawltak migilo sagilote hong Pasian in tuate khut sung pan hong honkhia, hong gumkhia, hong tankhia ahihna teltaka kitheikhia mate. Bangmah lau ding om lo, Pasian muang ding. Tua hi ziau ei guai. A neu 20na, hong sawl mah bangin ka lungsim sungah vantung kumpipa ka Pa Pasian aw, leitunga om na sawltak na tapa keimah Pau Cin Hau, na limpi le na vangpi hong lak in ci-in ka koh kawmin ka khut sung ka mek hi. Maw. Ya, an kheng suk mai ni na. An 22na. Tua vantung kumpipa tanglua ahih manin ka tel zo kei a, ka Pa Pasian aw, kong mu tel thei kei hi, hong kumsuk lai in ci-in ka thum hi. Laipianpa le Pasian pen pa ta banga thu le la kidonga, kingen kiko a, kimusak, kitheisak, kitelsak ngetnget ahihna thu kimu mahmah maw. A neu 25na ah, ka muhna lim in a vantung mi innpi tawh hong kumsuk ahi a, a inn le ama pumpi tung nitang in a hong leng bangin a lamdang mahmah in te in a hong leng hi. A neu 26, tua innpi sungah amah in a vantung tokhom tungah tu in om a, ama pumpi in mun khempeuh tan in ki-en thei lo zah dongin hong leng hi. 28, a ang laizangah a vangtang a te teipak tawh kibang khat a kitungto hi. 30na, Pasian vangtang lua ahih manin nitang et tawh kibangin hong leng hi. 31, Pasian vangtang ka muhna in vantung gam ka etna sa a, a tang tawh kibang a, vantung gam in Pasian vang tawh tang hi, ci-in ka thei hi. Vantung Pasian gam nuam siangsawn mun pen Pasian vang tawh tang. Nite, khate, aksite om lo. Aina? Sun le zan ci om lo, tang tawntung hi, Pasian tang tawntung hi. A neu 36na, tua galkapte pumpi tung ka et ciangin vantung kumpipa tunga ka muh mah bangin amaute pumpi tungah tawm ciatin a te a, a muh nophuai mahmah hi. Tua ahih maninah Pasian vangliatna, Pasian aw, na lim hong sun in, na vang hong sun in i cihcih. Pasian vang tawh a tangte, Pasian vang tawh a tete, nitang bang, khatang bang a te, khuavak bang a a vakte i hihna kitel mahmah khin maw. Mangmuhna 14na. Tua a neu 12na ah, Tuate kiangah kei pai nading nong khak nop uh Pasian thu na zui uh hiam? Na zuih uh le upna tawh na zui uh hiam? Ci-a ka dot laitakin vantung pan awging khat ka za hi. A 13. Tua vantung awging in, Pau Cin Hau, vantung pai nading keel lei kuamah in na khak thei kei ding uh hi, hong cih lai, hong cih tak ciangin lam hong khak mi nihte maizum tuak mahmah in a taikhia uh hi. A neu 14. Tua ciangin vantung panin awging ka za kik a, tua lam hong khak mi nihte in dawimangpa sawltak ahi hi. Dawimangpa sawltak, Laipianpa i vantung pai nading pen na kikhak ngiatngiat maw? Tua mah banga he simsuk lai phot ni. Neu 12na. Tua laitakin vantung mi khat in vantung thuap nihna pan hong lengsuk a, van laizang hong tun laitakin, Pau Cin Hau pai nading lampi kuamah in na khak thei kei ding uh hi, ci-in awging ka zak khit ciangin ka kah toto a, vantung Pasian gam ka tung hi. A neu 21na. Tua keel lei a man khit ciangin ka omna mun panin mivom mikang ka nuaisiahna hi, ci-in vantungah ka lengto hi. Vantungah ka lengto hi. Pasian in ah khauhual zui-a na kahsak, keel lei zui-a na kahsak, cihtakna, hanciamna, mate, man cihtakna, hanciamna, mihingte zong i cihtak i hanciamna zui-a kingah, kipha, kilian, kilun ci ni. Tua dan mah a Laipianpa zong khauhual tawh na kahtosak, keel lei tawh na kahtosak, a thumna na lengtosak. Tua hi ciangin ah hih pen pawlkhat ten telkhial thei in ah, cihtakna, hanciamna, ngahna, sanna, vangliatna, lentheihna dong ngah hi cihna hi maw? Mivom mikang ka nuaisiahna hi, ci-in vantungah ka lengto hi. Lengto ta hi ziau ei ve. 22na. Tua bangin ka lengto a, vantung ka tun khit kik khit ciangin Pasian tawh ka kimu hi. A neu 23na. Pasian in, Pau Cin Hau aw, suangtang mal kong piak bangzah ahi hiam? Ka khut bangzah pha cih na thei hiam? 24na. Na nuntakna kei pumpi ahi hi. Kong sawl na pumpi leitungah a om hi, ci-in hong gen khit ciangin ka taksa pumpi tawh vantung a lengto ka kisa leh meikiang a tokhom tungah a tu ka hi hi. Mihingte pen Pasian kha tawh nungta i hihna, i ihmut ciangin ah ki-ihmu hi. Tanglai-in i ihmut ciangin ah kau nei, kau vei cihte khawng pen ihmu dildil, ngawngtawng vak ci-in ah vak. Tuate khawng pen Pasian ompihna om nai het lo ahihna, dawite khut sungah om ahihna kimu thei mahmah. Mate, tua ahih ciangin ah, Pasian vangliatna, mihingte Pasian kha tawh nungta, kha tawh nungta takpi i hihna pen teltaka kimu thei. Aina, tua ahih ciangah Pasian in hong koh a kha tawh nungta i hih ciangin Pasian ang, Pasian kiang zuanin, Pasian i lungdamsak le Pasian in ka ta ci-a ama kiangah hong samkik, vantung Pasian gamnuam siangsawn munah i ciah kik ding, hong sap kik, Pasian i lungkimsak ding, i Pa Pasian i lungkimsak ding, i lungdamsak ding. Pasian i zuih thu i zuih kei leh Pasian ama kiangah hong la kik dingte kihi lo. Mate, hiah Mangmuhnate en suk lai ni. Mangmuhna 15na neu 2. Tua mun panin Pasian hong thupiakna mah bangin Pasian ka pai-a, van le lei a bawl, ni le kha a bawl, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei Pasian aw, dawite ka biakna ka zu ka sa miksi thovai in zong gai zo lo hi. Tua ahih manin na ang sungah kong tum hi, ci-in paina ka bawl hi. Tua banga Pasian ka pai khit phetin Pasian awging ka za a, Pasian in, na nuntakna kei ka om hi, hong ci hi. I nuntakna Pasian a hi cih pen kitel mahmah maw. I nuntakna Pasian a hi. Keima kha tawh a nungta na hi uh hi. Na nuntakna kei ka om hi ci ngiat maw. I nuntakna Pasian a hi, kimawk phatsak kei ni, Pasian angzuan ni, Laipian Pasian thu zui ni, Laipian Pasian thu tang ni maw taw. Laipian Pasian thu kan ni, zui ni, zun ni, puah ni. Tua Pasian aw ka zak khit phetin khuaphia bangin ka lungsim ka pumpi a lamdang kikhelna hong om hi. Thakhat thu in ka lungvak in ka lungsim ka pumpi thaksuahna ka ngah a, kum 15 tawntung zawngkhal natna pan a siangtho pumpi cidamna a ngah ka hi ta hi. Leitung mihing pianna thu zong gengen khin hang inah maw taw. Leitung mihingte pianna pen vantung panin piang hi cih pen Pasian thu i gen ciang inah siate, upate, makaite Pasian thu gen khempeuh in a gengen ahih ciangin i hong simsuk nawn dah phot ni ngei maw. Tua ciang hin lo dam lo tui Pasian vangliatna te simsuk ensuk leuleu ni maw. Mangmuhna 17na, tua laitak, a neu 2, tua laitakin Pasian in, Pau Cin Hau aw, kei in nuntakna vantui siang ka piangsak hi. A neu 3, tua nuntakna vantui siang hin lo dam lo tui in note hinna hong pia keima vangliat kicinna ahi hi. A neu 4, tua nuntakna vantui siang tawh leitung le vantunga omnate ka uk hi. A neu 5, ka gamnuam singzabuang limnuai-a po hin lo dam lo nuntakna tui in natna pan damna, sihna pan hinkikna le mawhna pan mawhmaisakna ahi hi. A neu 6, tua ahih manin upna taktak nei a hin lo dam lo tui tawh a kisiansuah a ne a dawn mi in nuntak kik hotkhiatna thupha a ngah ding uh hi, a ngah ding hi. A neu 7, note nuntakna hong pia keimah na pa, na Pasian vanglianpa misuahna dingin vantui siangtho tawh kei kiangah hong ki-ap mi in ka gamnuam a luah dinga, vantui siangtho tawh a kipel mi in ka gamnuam a lut zo kei ding hi. Kitel ziau mate, gen bek kul kei. A neu 8, tua ahih manin leitung mite in hotkhiatna thupha a ngah nadingun kong teel ka tapa Pau Cin Hau in tua nuntakna hin lo dam lo vantui siangtho na tawi ding hi, ci-in thu hong pia hi. A neu 9, Pasian in vantui siangtho thu hong piak khit ciangin vantung panin tuitak thawl tawh ka dawh hi. A neu 10, thawlah tui a dim ciangin tuitak nawn loin a om hi. A neu 11, tua khit ciangin ka Pa Pasian in tui siang thupha piakna kammal hong pia hi. Tui siang thupha piakna kammal hong pia hi. A kisam ding khempeuh a na pia khin, a na zang khin, a na teel khin, a na sawl khin hi maw. Dena ka cih dana mipil, misiam, mihau, milian, zuau phuak, zuau khem, a siam tampi om, a pil tampi om, tuate khawng pen i lungsim sungah a kivom kha bang hi lo. Hih tengah kip khin, kho khin, tel khin, muk khin, zui khin, zang khin, zun khin, puah khin, nuntakpih khin. Aina, lungdam. A neu 18nate en suk leuleu ni. Neu 1na ah, lai a pian khit zawh kum 6 a cin hun a Pasian hong thupiakna ah Pasian in, Pau Cin Hau aw, laiphel nih na kem in, laiphel nih na kem in, ci ahih manin tu laitakin Pasian piak lai, Zotual lai, aw khat mal khat pen Pasian piak lai hi a, Malgawmpa Kalama tu laitaka Facebook khawng, online khawngah a kizang mahmah, Malgawm pen Laipianpa i, Laipianpa tawh a bawlkhawm mi li khawng i bawlkhop hi maw. Aw khat mal khat pen Pasian piak ngiat laimal hi maw, aw khat mal khat pen. kitel khin ziau maw. Tua ciangin a neu 9na ah leitung ka ta kong piansak zawh kum 9600 a pha zo hi. A neu 10, tu-in ka ta aw, khamtung gamah a vekpi-in mittaw le khelbai in om ahih ciangin tuate honkhia dingin leitungah ka thuhilhin kong sawl hi. Mittaw khelbai bangin om ahih manin, aina, tuate honkhia dingin leitungah ka thuhilhin kong sawl hi. Laipianpa pen Pasian sawlpa, Pasian teelpa, Pasian zatpa. Leitung ka ta kong piansak zawh kum 9600 pha zo hi ci ahih manin, tu laitakah i gengen kum thak, kum khen khuado, kum thak i bawl ciangin ah i gengen, tu laitak pen kum 9124 maw, khat cing ta hi cih pen a kitheisak kik hi hang ei. Mangmuhna 20na ten suk leuleu ni. A neu 2na, Pau Cin Hau aw, ka piansaksa leitunga omnate a uh ka zek dingin mihing ka piangsak hi. Dena i gengen mihing ka piangsak hi mate, mihing piangsak mataw. Ei leitung mihingte nuntak theihna, khuasak theihna, lungsim ngaihsut khuavakna, khut le khe zang theihna, mit le bilte zat theihna thuphate. A neu 3na, ka piansaksa nate itin ka kem hi. A mun le a gam tawh kituak nuntakna ka pia ciat hi. Nuntakna ka pia ciat hi cih cianga nek le dawn ding, silh le ten ding, i zuih ding, gentehna hih lam, hih USA gam lam bangah nu ni pa ni kizang, ei lam bangah pi le pute tungah thupha ngetna cia, zukholh cih bang kizang mate, nuntakna a tuamtuam om maw. Ai te gen leng saupi hi na, a telkim siap ding Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Neu 5na, leitung mihingte in nuntakna hong pia vanglian keimah Pasian nong phawk nadingun leitung le vantungah sawltakte ka koih hi. A neu 7, tua ahih ciangin note in nuntakna hong pia keimah kong piak thu bangin na zui ding uh hi. 8, note adinga kong piak zuih ding thu siangtho a zui mite in kei hong lungdamsak ahih manin tawntung nuntak nopsakna ka gam nuam a luah ding uh hi, hong ci hi. Kong piak zuih ding thu siangtho a zui mite in kei hong lungdamsak ahih manin tawntung nuntak nopsakna ka gam nuam a luah ding hi. Hi ziau ei mate, kitel ziau ei. Tua ciangin ah i gen pak ni maw? Mikangte, Mikang biakna Khristiante in Laipianpa a zolna. Mangmuhna 23na neu 1. Mikang kumpite hong khanzawh Lailui khua ka ten laitakin gamdang Mikang biakna nasem sawltak upate kei kiangah hong pai uh a, Pau Cin Hau aw, i thu gawm ni-in nang in pawlpi sum ne in om lecin ci-in hong zol uh hi. Tua ciang sim ziau ni mate. Tua ciang a neu 5na le 6na hong zom to ning. Note adinga thu kong piak tungah mi a na deihgawh kei un. Ka teel mite in ka deihna bangin na na sem ding uh hi, ci-in thu hong pia hi. Hi ziau ei, mate a dawnkikna tua hi ziau ei. Tua ciangin ah Lai ni zuih dingte bel hih Laipian Pasian thu zuiten tel mahmah khin ciangin ah tuate pen gen to nawn dah ni na. Mangmuhna 27na neu 2na en pak ni. Pasian hong thuhilhna ah, Pau Cin Hau aw, na mite kim khat in kei hong pai loin dawimangpa zolna lam a zuan hi. Dawimangpa zolna lam a zuan hi mate. Tua ahih ciangin a kitel mahmah ziau maw. Laipian pana a paikhia khempeuh pen dawimangpa anga zuan hi ziau ei ve. Telhak lo mate. Pasian hong thuhilhna ah, Pau Cin Hau aw, na mite kimkhat in kei hong pai loin dawimangpa zolna lam a zuan hi. Laipian Pasian thu, Laipian Pasian paina pawlpi pana a paikhia, a kihemkhia khempeuh dawimangpa anga zuan hi ci ziau ei, Pasian in. Mangmuhna 28 a neu 1na sim suk pak ni. Ken zong na tuak lo peuhmah ka hih ciang thupi mahmah ka bulphuh dawntung khat hi. Pasian hong thupiakna banga ka gamtatnate hangin ka beh ka phungte le midangte in hong telkhial a bawlsiatna muhdahna ka thuak laitakin vantung panin Pasian awging ka za hi. Tua awging in, Pau Cin Hau aw, keima hangin gimna na thuak hi. Lunghimawh kei in, kei hong ko in. Nang hong telkhial mite itna thupha na pia in. Tua hi e. Kei in zong na tuak mahmah, Laipian pan zong kei tuah tangteng na tuak khin ahih ciang, Laipian pan na zo khin ahih ciang, ken zong zo cih pen kha lungmuanna nei hi, tawntung hi pah ing ei. Mangmuhna 29, neu 3, 4, 5. Na nuntakna kei kiangah om hi, hong ci khik hi. Na khempeuh eite adingin Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Tua ahih manin eite gimna le vangikte bei khin ahih ciangin Pasian in dawimangpa deihna tawh amah Pasian min i suan ding hong nial hi. Aina, Pasian in ah ama vangliatna tawh thupha hong pia nuam. Dena i gengen dawite in zong mi hausak thei, pilsak thei, zi bang neisak thei, pasal bang neisak thei, ken thei e, zawl ai a piak, a numei in ngai lo, pasal ngai mahmah zawl ai pia bumte, dawite in a khatsakin kiteng uh. A kiten khit ciangin a bum leh kik a ta nei khit ciang, ken thei e, tu dam lai. Tua hi ciangin dawite in zong mi kingai lo khat kingaisak thei, kitengsak thei hi. Mi hau nuam khat hausak thei hi. Mi pil nuam khat pilsak thei hi. Ahi zong Pasian in tuate dawimangpa vangliatna pen deih lo ahihna thu. Na khempeuh eite adingin Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Kitel mate, kitel gen leh kul nawn kei tampi. Ya, kha thu lamah, kha tunna lamah. A U Tual Hang, Laipianpa U Tual Hang tawh ka kituak kik leuleu uh au. Mate, a neu 5na, U Tual Hang aw, den a kong thudot, vantung gam ngah lo na hi hiam ci-a ka dot kik ciangin ka U Tual Hang in ka ngah kei hi ci-in hong dawng hi. Kitel pah ziau mate. Laipianpa upa a U Tual Hang pen Laipianpa i nungzui ngei khat hi. Laito mangmaw khat a sem ngei hi. Ahi zong zolna khemna hong pai tak ciangin ah alsi maw, tapidaw maw, tel lian keng in ah, Khristian na suak. A sih cianga Laipianpa tawh kimu. A kimuh cianga vantung gam na ngah hiam u aw a cih leh a U Tual Hang in ka ngah kei hi. Ci ahih ciangin Khristiante in Pasian gam nuam siangsawn mun ngah lo hi cih pen teltakin kimu thei ziau mate. A neu 7na ah ka thuhilhna kammalte in tu-in Pasian thu zui un ci-a leitung a na nuntak lai uh a kong thuhilhna nong zuih loh, nong man loh uh tu-in na phawk uh hiam? Ka cih khit ciangin Pasian thu in i pumpi gamtatna leitung i nusiat ciangin kha ading ahi hi ci-in thu ka hilh hi. Leitungah thumanin citakin Pasian angzuanin Pasian thusiangtho zui-in ah Pasian kiangah i ki-ap tawntung nak Pasian kiang kitung hi cih pen leitung i nuntak hun sunga i zuih i zat kammalte, i zuih Pasian thute, i zuih siam le Pasian kiang kitung hi, Pasian gam nuam kitung hi cih pen teltakin kimu thei mate. Mangmuhna 32na neu 6na ang sim pak ning ei. Tua na inn ni 17 hun sung teng khempeuh na siangsak ding hi, ci-in hong sawl hi. Tua laitakin galpi sapi a tun laitak ahi ve. Pasian in bang na deih? Na inn na siangsak ding hi. Na inn sungah om inla ka min hong phatin a ci ahi ve. Tua ahih ciangah ei Laipian Pasian thuzuite a dinga, nat le sat khat i tuah leh, gal le sa khat i tuah leh, gentheih liangvaihna khat i tuah khak zenzen leh, sinkhamna lungkhamna i ngah i tuah khak zenzen leh, ni 17 zehtanga Pasian min, suanga Pasian min i phat ding thupi hi. Hih pen ka bulphuh mahmah khat ahi hi maw? Mangmuhna 33na hong simsuk ning. Vantung Pasian aw ging in, a siang le a ni na deih in hong cih laitak hunin Pasian deihna taktak kuamah in hong zui kim nuam lo ahih manin Pasian in dawimangpa deihna le keimah Pasian deihna tanghum le tangtang bangin dei ta in hong ci hi. Tu laitaka Pasian thu ka gengen hang kuamah in tel thei nai lo ahi ve maw? Pasian deihna taktak kuamah in hong zui kim nuam lo ahih manin Pasian in dawimangpa deihna le keimah deihna tanghum le tangtang bangin dei ta in na ci ngiat ahi. Pasian thu gengen a langpang om om. Tua langpangte pen dena i simkhiatna ta om mah banga Pasian gamnuam siangsawn mun tung lo ding hi pah ziau, dawimangpa angsung tung ding, dawimangpa le a sawltakte tawh kikop a om ding ahi. A neu 2, tua laitakin Pasian in la khat hong pia a, sian ka sin thu gi bang nek teng zin a ngah zal ding hi e, ka nialza in tam sang e, ka deih cia tawm aw, ci-in ah la tawh na hi maw? Sian ka sin thu gi bang nek teng zin a ngah zal ding hi. Dawimangpa a ngah zal ding hi, ihmu ding hi, om ding hi, tawlnga ding hi, dawimangpa tawh kikop ding hi. Ziau ei guai. 34na ah a vekin hong simsuk ning. A neu 1, Pasian in thu hong pia, Pau Cin Hau aw, zuih ding thu siangtho kong pia zo hi. Kong piak thute in leitung mihingte zuih ding thupha ahi hi. Ka deihna bangin a gamta mi a tawm hi. Ka thupha a zui lo mi in lamkhial mi ahi a, manthanna a thuak ding hi. Lamkhial mi in a khialhna kiphawk kik a, lungsim takpi tawh kisik kikin kei hong zuat leh a mawhna ka maisak ding hi. Lungsim takpi ka deih hi. Lungsim takpi hong piate ka sanga thupha ka pia hi, ci-in Pasian in hong gen hi. Pasian kammal hi. Kician mate gen beh ding zong om nawn kei. Mangmuhna 35na neu 1, Pasian in, Pau Cin Hau aw, leipak mite in leitung na nuntak hun sunga na thalawh uh ka thu siangtho zuihnate hangin leitung le vantungah nopsakna thupha a ngah ding uh hi. A neu 2, ka piansaksa leipak mite in dawimangpa humcipna pan suakta a, kong lahsa vantung ka gamnuam a tun nadingun nang tungah vangliatna thupha a kicing kong pia zo, kong pia hi. Nang tungah kong piak vantung thu siangtho a zui lo mi in a pianna vantung ka gamnuam ah a lut thei kei ding hi, hong ci hi. Kitel ziau mate, gen behbeh nawn kei ni. Hong sau kik dektak tai ciang mate. A ciang a neu, Mangmuhna, Mangmuhna 38na zong simsuk nuam lai hang ei maw? Neu 1, Pasian in kei hong thei nuam lo, kong itna le kong hotkhiatna thu a thei nuam lo, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop ka vang hong dem mite in ka bawlsa a bei ngei lo gimna thuakna mun dawimangpa gamah tung dinga, dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop in a om ding uh hi. Keimah Pasian thu thei napi thei lo bang, mu napi mu lo bang, za napi za lo bangin a om mite in bawlsiatna gimna a thuak ding uh hi, ci-in hong gen hi. Kitel mahmah mah tawh Pasian thu gimna thuak ding hi. Laipianpa a dem nuam, Laipian Pasian thu a lamkhak nuam, a Pasian tawh a kizop cil pan kipan tuni ciang dong Laipian Pasian thu a lamkhak nuam, Laipian Pasian paina pawlpi a langpang, a galbawl, a simmawh a bawlsia mite khempeuh bangci hi lai-ah dawimangpa tawh kipawl in a om ding uh hi. Dawimangpa le a sawltak dawi gilote tawh kikop in a om ding uh hi. Hi ziau ei. Pasian in eite a tangin na sem ziau hi lel mah tawh. Laipian Pasian thu in bangzah takin manpha hiam cih pen kimukhia thei mahmah mate. Eina, kei hong thei nuam lo, kong itna le kong hotkhiatna thu a thei nuam lo, cin ngiat tai ve maw? Laipian Pasian thu gen gen na piang a thei nuam lo, a mu nuam lo, a za nuam lo, a zui nuam lo, a zun nuam lo tampi om. Tua kawmkalah simmawh bawlsia lai mate, gensia suk gensia to lai, lamkhak nuam lai, langpang nuam lai, dawimangpa sawltakte tawh kikop kipawl in a om ding uh hi, ci ziau ei Pasian in. Mangmuhna 39na neu 1na simsuk ni. Pasian in, note in ka thu siangtho le ka thupha upna takpi nei-a na zuih khit uh ciangin nong ngetnate uh ka hong sang dinga ka hong pia ding hi. Ka thu siangtho le ka thupha upna takpi nei-a, upna takpi nei-a mate, kitel ziau ei. A neu 8na simsuk ni. Bang hang hiam na cih uh leh kei in kicinna ka hi hi. Kei in kicinna ka hi, Pasian in kicinna ahi hi. Tua ciang Mangmuhna 41na, Mangmuhna 41na, Mangmuhna 40na hong simsuk leuleu phot ning maw? Mangmuhna 40na, a neu 1, Pasian in, Pau Cin Hau aw, nang tunga kong piak thu siangthote khempeuh in zi le ta, u le naute ading bek ahi kei hi. Mi khempeuhte ading ahi hi. Mi khempeuhte tungah na gensawn ding uh hi. Leitung mun khempeuh ah na thangsak ding uh hi. Kong piak thute thei gige napi-in na gen na thansak kei uh leh mi tampi lungsim a khaktan na suak ding uh hi. Hih kong thupiakna banga ka thu siangtho le ka thupha a than nadinga a sem a bawl mite in na sepna, na piakkhiatna uh mah bangin na tu na ta khang dong un thuhkikna thupha kicing na ngah ding uh hi, hong ci hi. A neu 41na a zong, a neu 41na, 4, 3, 4, 5, 6, 7 simsuk ni maw? A vek mai nong simsuk ziau ning ei. A neu 1. Khatvei ka Pa Pasian in hong sam a, Pau Cin Hau aw, no leitung mihingte in lungsim kampau le pumpi gamtatnate tawh khialhna na bawl kha thei uh hi. Hihte in dawimangpa bawlsiatna na thuakna hang uh ahi hi. Keimah lumpi in hong nei a, ka lim hong beel mite in dawi bawlsiatna tawh na kipel ding uh hi. Nangmah ka tapa tungah kong piak hehpihna thupha in khuavak bangin a tang tawntung ding hi. Nangmah ka tapa tungah kong piak hehpihna thupha in khuavak bangin a tang tawntung ding hi. Tua thupha khuavak a beel mi in hin tawntungna a ngah ding hi. Kong piak thu khempeuh in cikmah hun in a bei ngei kei ding hi. Pau Cin Hau aw, leitung mihingte ading nang tungah a siangtho lungngaih theihna thupha hong guan khin zo ka hih manin tua thuphate na zekkhia ding hi, hong ci hi. Kicing mahmah mate, kicing mahmah. Pasian kammal, Pasian deihna in bang ahi hiam cih pen teltaka i muh, i theih, i tel ding kinaksap mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen i muh loh, i phawk loh, i zat loh, i zak loh, i theih loh, i tel loh tampi tak a om mana, thusuak khatpeuh ki-um kha, bum le aizang khatpeuh ki-um kha, mipil, misiam, mihau, milian, mizuau khem khatpeuh i, mizol khem siam khatpeuh i thugen lakhen khawng ki-um kha, kimuang kha in lam kipial kha hi. Tua ahih manin ah tu-a dena i gen mah bangin Pasian kammal pen mal khat i cih in, mal khat i cih in i deihna khempeuh a zui ding hi leng hih laibu cia khat sah ding ahi ve. Tua ahih manin ah ei leitung mihingte Pasian in lungsim ngaihsut khuavak theihna hong pia, ngaihsut tawm theihna hong pia ahih man singkung tawh kibangin hiang a nei hi ci khin ahih manin ah hih Pasian kammal pen, hih sunga a bu liklek pen dena i gen mah bangin ah a tom kimcing dingah a ngaihsut tak, a ngaihsut theih huai ding, a tom kimcing dingah Pasian hong piak thu ahih manin ah mal khat pen a deihna khempeuh a la hi leng hih laibu zah bang sah mai ding ahih cianga mate. Tua ahih manin ah a tom kimcing a Pasian hong zatsak, hong piak kammalte ahih manin ah singkung tawh kibangin hiang nei hi ci khin zo ahih manin hihte pen a theihhuai le a phawkhuai mahmah thu ahih manin ah Pasian kammal pen bulphuh siksan a i nuntakpih takpi ding tua hong hanthawn, hong gen phapha nuam ing. Tua ciangin ah kam vaikhakna sungah a neu 11na sung a vekin hong sim pha nuam mahmah lai ing. Kamsangpipa Laipianpa in, naute aw, na telkhial kha ding uh hi. Kei tung pan a piang lo thu le mi gamtatna zuihnate na eng na zang kei ding uh hi. Pasian thu, Pasian deihna bang na ngaihsun tawntung ding uh hi. Bang hang hiam na cih leh Pasian min paulapa manglak kici zuihna tampi le angsung ngaihsun min le za zong mi tam, min le za zong mite zatna tampi a om hi. Tua bang aisan mite in a tote min belin na sem uh a, vangilte tawh luang pumpi kitatna bawlin a sem uh hi. Tuate in Pasian lamkhak, dawimangpa sawltak, aisan cinluan le aisan tuamtuamte tung pan hong piangkhia ahi hi. Laipiante in i Pa Pasian, Pasian ci mate. I lawmte in Topa Pasian, Amen ci mate. Ci hi in ah, hih lai-ah Pasian in bang ci, a tote min belin ci ahi ve. A tote min belin na sem uh a ci ahih manin Topa a zang khempeuh a tote min bel uh. Zua a nuai-ah en suk o. A tote min belin na sem uh a, vangilte tawh luang pumpi kitatna bawlin na a sem uh hi. Mate, hiah en suk uh. A tote uh kuate hiam cih leh, a topate uh ei a dingin a theihhuai mahmah. A tote min belin na sem uh a, vangilte tawh luang pumpi kitatna in bawlin a sem uh hi. Tuate in Pasian lamkhak, dawimangpa sawltak, aisan cinluan le aisan tuamtuamte tung pan hong piangkhia hei hi hi. Aisan i cihte bum le ai hi pai, dawi vangliatna a tawite hi pai, a tote uh ci ahi ve, tote mate. En pen ka Pa Pasian aw, i Pa Pasian aw, Pasian, Pasian ci mate. To a zangte, to a cih leh Pa Pasian ci a zang a deihna. A tote min belin, Topa a cih uh ciangin, To a cih ciangin, aisan cin tuan le aisan tuamtuamte i tote ahi ve, ahi na kitel mate. Ok, kitel mate. Tua ahih ciangin ah hih Pasian kammal kong simkhiatna le kong theihsakna in, teltakin a mu, a theih, a za khempeuh pen, a zui, a zun, a puahte khempeuh pen kuama i zolzawh, kuama i khemzawh a kiom lo, Laipian Pasian thuzui, lamman taktak a zuite kihi hi cih pen teltakin a kigen nuam hing. Zolzawh, khemzawh, Laipian pana a paikhia a om ahi mah, a om, om mah hi. Hihte in Pasian kammal a tel loh uh, a muh loh uh, a zak loh uh, a sim loh uh, a et loh man un thei lo, phawk lo, mu lo, za lo in om ahih manin a lampialte ahi hi. Aina, denin tampi kigen khin, tampi za khin, mu khin mate. Tua ahih manin ah Laipian Pasian thu pen teltaka i gen ding, i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah Pasian thu lopi, Pasian hong piak kammal lopi khawng deihbawlin i zat le Pasian lungkim loin eite gimna hong pia kha thei ding hi. Dena ka gen, ei leitung mihingte in tanglai hun, mi masa hun lai pekin ah pilna siamna tawh thu siangtho nuntakna ding hong pia Pasian thu siangtho hi nai lo maw? Tanglai hun peka i pu i pate bang tawh na nungta hiam cih leh, zuih ding thu siangtho bang na pia hiam cih leh, paunak le lakam na pia hi ve. Tuate a zuih siamte, manpha uh, midik, mi manpha na hi pah uh ei ve. Tua mah banga hih minam tuamtuamte zong tangthu tuanthu na nei uh maw, paunak ahi zong na nei uh. Tuate pen Pasian thu a theih ma, thu siangtho thu manpha a na theih, zuih ding, zat ding a na pia kim ciat ahi ve. Aina, tua ahih cianga hih Laipian Pasian thu zuihna sungah mi khempeuhte ading ahi hi ci ahih manin, Laipian Pasian thu pen mi khempeuhte zuih ding hi. A mun le gam tawh kituak nuntakna ka pia hi a cih sam hang, Pasian thu siangtho a zui ding ci zenzen lo hi. Dena i gen mate, Pasian thu i zuihna in mi khempeuhte ading ahi hi. Leitungah nuntakna tampi om hi, nuntakna ding ka pia kim ciat hi ci maw? Ganhingte nuntakna ding pia kim ciat. Ei Zomite nuntakna ding pia kim ciat. Mikangte hong nuntakna ding pia kim ciat. Ahi zong ka thu siangtho le ka thupha hong zui un. Mi khempeuhte ading ahi hi ci ngiat ahih manin, hihte pen mi deidan om lo, mi vom mi kang deidan om lo. Mi khempeuhte ading ahi hi cih khit nungsang mate. Tua ahih manin ah upna tuamtuam, minam tuamtuam a om zongin ah, mi khempeuhte ading ahi hi ci ngiat ahih man, Laipian Pasian thu sungah pum khat lawng khat bangin mi khempeuh zui-in, zunin, puahin hi leng Pasian bangzah taka lungdam dinga, leitung mihingte nuntakna sungah bangzah takin manphatna, hamphatna kinei ding hiam cih pen kimukhia thei ding hi cih pen kei i upna le muhna, muanna, tua teng hong gen nuam pak hi ing. Laipian Pasian thu sungah thukip, thukho, thucik, thugil, thutang, thuman, ka let, ka up, ka lungmuan, ka khamuanna tawntung hih hi cih pen teltakin hong gen nuam ing ei. Tua teng ci ni ei, lungdam mahmah ei.